aga selleks, et päriselt teha tark otsus, oleks vaja natuke teada, mis hakkab nagu neid otsuseid nagu mõjutama ja mis täna otsuste mõjutamisel maailmas tegelikult toimub. Ja üks oluline küsimus on eelarve. Kui palju teie ettevõtetel on planeeritud küberturbe eelarvesse? Kui palju te raha kulutate? Ma arvan, et see ei tule kellegi üllatusena, et tehtud uuring näitas, et kes kulutab rohkem raha, saab parema tulemuse. Aga see näitab seda, et eelarved peavad sisaldama, igasugused lahenduse eelarved peavad sisaldama raha küberturvalisuse jaoks. Öeldakse, et vähemalt 10% oleks mõistlik. Täna hakkame mõtlema, äkki peaks seda protsenti tõstma, sest küberpätid on läinud targemaks. Aga iga lahendus ei saa olla lahenduse küberturvalisuse eraldi, vaid see peab olema juba ehitatud algusest peale. Meid ootab ees talentide kriis. Aastaks 2021 jällegi hinnatakse, et maailmas on puudu kuskil 3,5 miljonit küberturvalisuse eksperti. Ettevõtjatena me teame, mis see tähendab. Inimesi on vähe, inimesi hind läheb ülesse. Tõenäoliselt küberturvalisuses ettevõtetes töötajate üleostmine on veel ees. Mis tähendab seda, et ettevõtted peavad mõtlema, kus nad selle kompetentsi saavad, et turvaline olla. Ja järgmise aasta lõpuks hinnatakse, et maailmas on võrgus kuskil 36 miljardit seadet. See on peaaegu 6 seadet iga inimese kohta maailmas. Need koguvad andmeid, keskkonna, inimeste, seadmete, kõikide selle kohta. See on väga tore ja mugav ja IoT teeb meie elu kindlasti paremaks. Aga terve hulk küberpätte, kes üritavad neid samu seadmeid ära kasutada selleks, et rünnata teid, teie partnereid, teie kliente, teid läbi partnerite ja klientide. Eks siis IoT hakkab oluliselt määrama seda, mis moodi küberturvalisusega hakatakse tegelema. Ja see on üks koht, kus on kindlasti vaja eelarvet. Ja riik hakkab tegelema andmekaitsega. Nad on juba teinud seda. Eelmise aasta mais rakendunud või ülemise aasta mais rakendunud GDPR regulatsioon on väga selge märk sellest, kuidas riik astub andmekaitse valdkonda, kuidas ta hakkab kaitsma inimeste andmeid või hakkab nõudma inimeste andmete kaitsmist. See ei ole viimane regulatsioon ja ainuke ja tõenäoliselt ka mitte kõige piiravam. Me peame oma otsustes arvestama, et riik võib teha otsuse, mis hakkab määrama, mida me ja kuidas peame tegema ja kui palju see tegelikult maksma läheb. Aga nüüd see täitsa esimene küsimus, kelle ülesanne on ühes ettevõttes küberturvalisusega tegeleda? Tavaline on IT-juht, turvajuht. On tihti lugu olnud see, kus ettevõtte juht astub IT-osakonna uksest sisse, ütleb, tehke turvaliseks ja astub uksest välja. Ja kui tema käest küsida, siis ta suunab sujuvalt IT-juhi poole. Küberturvalisus on osa ettevõtte riskidest. Küberpätid on üks osa nendest pätidest, kes võivad ettevõttele kahju teha. Ettevõtte, kes on endale saanud ISO 9001 kvaliteedijuhtimise standardi, peab tegema oma ettevõttes riskianalüüsi. Küberpätid on üks osa sellest analüüsist. Küberpätlus on üks neid juhtimise otsuse mõjutajaid, mis te peate tegema. Küberturvalisus ei ole IT-küsimus. See on strateegilise juhtimise küsimus, mis moodi ma maandan ettevõttele olevad riskid, ja mis see mulle maksma läheb? Nagu ma ütlesin, väga paljudel on küberturvalisuse strateegia on lootus. Viskan täringuid, täna ma olen juhtunud ühest kuueni, aksepteerin riski. Aga sinu täringul on 10 tahku, 12 tahku, 20 tahku, nii nagu mõnel heal lauamängumängijal. Kas te siis olete valmis ka lootust kasutama? Lootma, et midagi ei juhtu. Sest üks juht peab otsuste tegemiseks aru saama seda, mis riskid meid täna valitsevad. Mis süsteeme me kasutame? Kus on meie andmed? Kes tahab need, mis on nende andmete väärtus? Kes tahab nende andmetele ligi pääseda? Milline on nende rünnakute mõnsele mõju? Kusjuures selle olukorra hindamine on üks neid fookusteemasid, millega me Telias aktiivselt tegeleme. Meil on täna või ettevõtted, kellele me oleme välja toonud kas erinevad süsteeminõrkuseid või oleme kaardistanud tema küberturvalisuse dokumentatsiooni vaadates, mis moodi tema näeb, et asjad peaksid olema, mis moodi nähaks, et need asjad peaksid olema ja milline on tegelikult see tegelik olukord. Sest kui ma tean, mis on olukord, ma saan hinnata, mis on mõju. Milline on rahaline mõju, kui minu andmed lekivad? Milline on minu maine kahju? Kui palju müük jääb mul saamata sellega, et andmed lekivad?
Üks ettevõte oli väga programmaatiline. Kui minu andmed lekivad, ma kaotan 20% oma käibest, ma tahan siia lepikusse saada sisse trahvi nõuet 20% käibest, mis on umbes 2 miljonit eurot. Väga pragmaatiline. Ta teab, mis ohustab, ta teab, mis on mõju ja ta tahtis teha plaani. Mis saab siis, kui midagi juhtub? Mis saab siis, kui meie andmed lekivad? Sest noh, lihtne on, et jah, IT tegeleb, aga kes täpselt? Milline on plaan, tegevusplaan, keda me peame teavitama, kes peab reageerima, kellele peame helistama, kes meid aitab, kes vastutab, mis süsteemi eest. Ilma planeerimata küberturvalisus on alati väga kallis. Ja kui täna ettevõtted vaatavad oma küberturvalisust, tihti vaadatakse peeglisse. Ja vaadatakse peeglisse, sest mina pean olema turvaline. Aga teie turvalisus ei ole ainult teie, vaid on ka teie partnerid, teie kliendid, teie töötajad. Ja tegelikult üks ettevõte, kes tegutseb mitme partneriga, peaks ka partneritelt nõudma küberturvalisust. Telia on näiteks üks näide. Meie partnerlepingud sisaldavad väga palju jätkusuutlikkuse, rohelise mõtteviisi ja küberturvalisega ja andmekaitsega seotud regulatsioone. Selleks, et olla Telia partner, pead sa tegelema turvalisusega. Mul ei ole mõtet mitte ühelegi teile saata konfidentsiaalset pakkumist, kui te ei tegele konfidentsiaalsusega. Ja küberturvalisus on ausate küsimuste ja vastuste koht. See on koht, kus ettevõtte juht peab küsima endalt ausalt ja vastama ausalt. Kas mul on olemas need inimesed, kas mul on olemas see kompetents ja kas mul on need kogemused selleks need asju teha. Ja siin ei saa endale valetada, sest valetamisel on kõrge hind.